Шкултан вӗренсе тухнисемшӗн паян хӗрӳ тапхӑр. Нумайӑшӗ пӗлӗвне малалла ӳстерес тӗллевпе аслӑ тата вӑтам профессиллӗ вӗренӳ учрежденийӗсене кӗме хатӗрленет. Шкул пӗтернӗ ҫамрӑксене кӑҫал мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ-ши? Республикӑри йышӑну кампанийӗн кӑтартӑвӗсемпе ҫак кунсенче правительство ҫуртӗнче паллаштарчӗҫ. Республикӑра 12 аслӑ шкул, профессиллӗ вӑтам пӗлӳ паракан 24 вӗренӳ заведенийӗ шутланать. Вӗсенчи бюджет вырӑнӗ вунӑ пинрен те иртет. Аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисенче кӑҫал конкурс иртнӗ ҫулхисенчен пысӑкрах. Пӗр вырӑна вӑтамран ҫичӗ ҫын. Уйрӑм специальноҫсемпе кӑтарту тата та пысӑкрах. Акӑ Чӑваш патшалӑх университетӗнче информаци хӑрушсӑрлӑхӗ специальноҫпа вӗренес текенсенчен пӗр вырӑна 26 заявлени йышӑннӑ. Кадастрпа 103-вӗн пӗлӗвне илес текенсем те йышлӑ. Аслӑ пӗлӳ паракан ҫуртсене 4 пин ытла яш-кӗрӗме йышӑннӑ та ӗнтӗ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗ тӳлевсӗр вӗреннӗ. Йышӑну кампанийӗ вӗҫленмен-ха, малалла пырать. Вӑтам профессиллӗ вӗрентӗвне тишкерсен ҫакӑ курӑнать: электромеханика, экономикӑпа технологи, Никольский ячӗллӗ професси колледжӗсенче конкурс пысӑк. Ҫамрӑксем пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе, электротехникӑпа ҫыхӑннӑ специальноҫсене, психолог-педагог профессине килӗштереҫҫӗ иккен. Яш-кӗрӗм пысӑк хуласенчи аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче вӗренме ӑнтӑлнине пытармалла мар. Ларура вӗсене Чӑваш Енрех хӑвармалли майсем тупмалли пирки те сӑмах пуҫарчӗҫ. Ҫавна май пысӑклатнӑ стипендисем туса хумалли пирки каларӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ Михаил Ноздряков ку енӗпе тӗплӗ программа кирлипе килӗшрӗ. Ҫамрӑксене кунтах лайӑх професси илмелли майсем туса памаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков.